Arsé bayé so ména moimé lamlona jarsoi bimunapé. Oi nom agar kémpé asi nodung optang optapé. Oi. Kumríksudung ngo Pollo Mili, nolu kaldung Pollo Mili Official News aru ngo siridung Lakhimpur Modum lok Gunawati Uoni Dolu so. Aru Uoni Dolu sokké aipé nitom mojon tani ako dung. Bíkké aminé Bogamol Mili. Bí asolote aipé gan mojonam talladung. Kintu bík gan mojonagom bíkké protibhadém léngkansulam séngam siné. Édé ngo bíkkolok siro ajjoko asinagom luposunam aru plus bíkkolok bík nitom monam taiyé aru num tanmo channel sopé kumríksudung. Aiyé, ngosin baru silo Pollo Milim ríksula ngosin asin sairu mépodung. Odokké bík doyi démpin ngosin kindak bí démpin channel lo, kai channel lo dudak émna. Émpi do ngosin baru édém méno sulasin gímang ayam dak gomai, bagampé ríksula. Doyi dém lugalo ngosin tar karone prostuti. Émpila ngok kontho kokki. Abangok nitom ko mobite émna lugalok. Tudak tumangai, dhorok ngo mokom nam édém. Édém tatpona nitom ako. Édémpi édém. Oyai, steel bati kampolana, arsé bayé song, arsé bayé song. Ména moimé lamlona, jarsoi biyé song, jarsoi biyé song. Oya kune kena, amyamulo Isor bilangoi dolu dagé. Kune kena amyamulo Isor bilangoi dolu dagé. Yego magbo amyamulo amur deglango melu dagé. Steel batit kampolana arsé bayé song, arsé bayé song. Ména moimé lamlona jarsoi biyé song, jarsoi bayé song. Yain duroi duné oyang aumai gíla kaboné katomane. Duroi duné oyang aumai gíla kaboné katomane. Mipak bondum goksutonam bolbol bondu oyam dandagé. Steel batit kampolana arsé bayé song, arsé bayé song. Ména moimé lamlona jarsoi biyé song, jarsoi bayé song. Oya, Bongali néngé sangam pudubong. Bosta bosta pé. Oi nom latunga nampé asino dubong. Optang optapé. Oya okom dolai longa koné apin domap duye boné. Okom dolai longa koné apin domap duye boné. Sékom kalai longa koné oinom kamap duye boné. Oya ajano lunga omna modé kolia tonane. Oino koya mola irna modé bolia monane oya. Aru ebar. Okom dolai mitpanyane, okom dolai manyoyane. Okom dolai mitpanyane, okom tulai manyoyane. Ngoké turai duda goso oino mitpan kama bone. Oya, Bongali néngé takoyong tudung muna muna pé. Oinom agar kémpé asino dung optang optapé. Oi. Kama nolu tattobo, bí oise Bogamol Mili, bí Gunawati, Lakhimpur Modum lok, Gunawati, Uoni Dolu lok, bí taniyé, aru bíkké protibha bohut ase. Ngo sébiném lalen pom naru asolote ngo bikek sé podokep sé grohon korisu. Nolukké jodi sékkai dolu lokké ba sémin protibha dumílo, ba sém mojoné dumílo kintu protibhadém dekhaisulama. Eitu karone sémin protibha ké ngo ríksumílo, nischoy ngo bikash korim. Édé méla ngo sé program sém iyé. Aro siro bye bye, aro siddo lépoyébong, akopu log pam next video-t.